Testing one two. Mic testing, mic testing, one two. Mic testing, one two. Mic testing, one two. Mic testing, one two. Hello, hello. Hello, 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 hello. Mic testing, one two. Mic testing, one two. Mic testing, one two. Mic testing, one two. Hello. Mbuya mono, mbuya mono, eh, mbuya mono ekanisa, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono ekwaya yaito, naende nabo mokorekana ab'echisemi, ntobwate abana youth baito, omanyete bono chinyangi ntotagete chia abana youth. Mic testing one two. Nare gosaba, nare gosaba abana youth baria, ntotagete chinyangi chia abasae ng'ai abana youth bare, abana youth, ng'ai omotang'ani oino are? Kora bwango, kora bwango, totange gocha arega tokore egento keria giaito k'amasaa. Ebange. Abanyanyangi baikaransigwe ase nakonyara koigwa ogotera oko. Buna mwabere buya igo, bono twabasabire motoe amaiso amo namato. Oyo ogokwana bono arigererie amang'ana ayio, arore ng'a omwana oye narema. Ee, obo nabwo obwari bono efaida yaito. Aba tokobaroka chifaida, aba iga tokobaroka chifaida, ekiagera moibori onde bwensi natagete anyore efaida, bono efaida yaito nere eye, okoibora gwaito, obuya bwaito, nabwo oboiga. Bono buna bakona korosia buya buya iga, nonye neyanga yoka moroche buna bachisimani, banga boka ng'a nabana ba chochi pamoja. Ndauyanza daddy, ndauyanza. Ndauyanza daddy, ndauyanza. Ndauyanza daddy, ndauyanza. Ndauyanza daddy, ndauyanza. Hello. Hello. Tumsifu Yesu Kristu. Enaro mutumita abana baina ase egurupu so kogonya kobwata omwana ngati akomosekereranga mwara gwacha ase egurupu anyare bakwira aba- aya aya abande bakwira ase egurupu asante sana. Mbuya mono abantu bakorire egasi engiya igo tiga tobakere yamo yamo ibere isato. Chinsa chiachire ekwaya eye otoere entertainment yao special entertainment naende ekagerete mbabwate ogotera okwenye omanyete igo togochi gotwara nkwa Youth yakwanire yakonde alafu ekwaya yakonde bono ekwaya eye nero totagete ekwane ekore togenda ase abaibori na abairi bande igo kwaya ya Nyachiji special entertainment. Totagete omoteneneri bwa abang'ina Catholic Women Association areganirisika tagete omoteneneri Catholic Women Association aregani George iga abuna akwana batato bagere kigambo bachire gosia buna ekwaye gokora bachake alafu abande baminto barega iga barware kagerete kamogonya gocha igo gocha ekwaya teraba tayare kango chairman bwe ekanisa noara chairman bwe ekanisa gose omoteneneri onde bwe chairman namorora oikire karibu. Areganie abanyanyangi gocha ase ekanisa. Mbuya mono. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Eh, mimi niko na raha sana. Abanyanyangi monyuete, igo onde nomogoko sana. Ekiagera intwe buna abaibori ase ekanisa, tore nomogoko ng'a twanyorire acting last born. Tari bo? Tari bo? Acting, tinateba ng'a last born. Bono natebire ng'a acting last borns, otore neraha enene koba welcome ase ekanisa. Omokatekista, kwa niaba y'abateneneri abakatekista mwensi more iga iga, abateneneri be chijumuiya chiaito, ntamanya gose omoteneneri onde nare korwa ase abageni baria bachicha, omoteneneri nare okorwa ekanisa eria? Omoteneneri nare agotenenete bonde bwango bwango? Bwango bwango iga etareka eyemo Thomas ng'ai are? Thomas, nabwo abanyene echumuiya. Thomas, oyio nere echairman ya St. Cecilia. Karibu Thomas. Naende echairman nchiroro korwa chichumuiya chinde? Chichairman, alafu okomoa oyo Thomas akwane kwa niaba ye chichairman chie chichumuiya ntobwate chingaki inche ya tokonyirera. Na buna agokora iga, gaki igo tobwate omogambi. Tobwate omogambi, oyio ore omogeni, naende ngaete ore omogeni ang'e mono korwa ase sobo Rispa. Omogambi naye obe ang'e buna agokora iga, okwanie abanyanyangi, okwane abakristo bonsi bare iga iga. Tindamanya gose ntobwate chiamani onde korwa ekanisa eri mono. Igo tiang'ete omoansi naro na gokwana, ng'onye omochiamani kare oo korwa ekanisa moino ache iga iga bwango bwango buna mogokora iga, omogambi atokwanie. Omogambi natokwanie, naende goika abwate ing'ana rinde rire korwa ase eserekari atoe, ekiagera buna ore omosangererekani ase abanto tokonyora ching'ana korwa, tari bo? Bono rende inwe buna goika mwaba abanyanyangi baito, mokomoakera ekeiririato iga ekiya iga, ekeiririato gocha ekeiririato, na ebirori iga egere tobatebie karibu, ng'a naende mbaba mbaba b'omoerio, lakini ebare acting ase rero. Bwango bwango iga naende tochinyore abande ntonyore chibaroko, ntokoigwa buya. Last koira ng'aki chire chionsi, inche ngobatebia ng'a karibu. Aya, one, two, three. Mbuya mono sana, karibu Thomas, okwanie naye kwabarerete mpaka kwabaikirie aa, naende ogwekana oyomino, nakorangeria omogambi mbuya mono. Mbuya mono chairman, mbuya mono nainche nonye ribaga eri Gotebia Yesu anachoche ng'a karibu sana, naende mbuya mono sana. Nere omwalimu b'ekwaya amo n'Abakristo bonsi abaonchire abairi mwensi mbuya mono sana ase ogoikerana rituko eri omoyega ochoche na Inche egento nare koiga egetang'ani kobatebia nkeri ng'a Nigo Thomas nkorokwa Thomas Birore, echumuiya yane ere Saint Cecilia, okoboko okobee gwe okoboko okorio gw'ekanisa eye. Aiga okoboko okorio gw'ekanisa eye noo Saint Cecilia ere. Karibu sana, naende nkobasaba ng'a ntwachagete twa omwaka oria twasiekana enyangi korwa Saint Cecilia, toche koigoire kanisa bamoigoire omwaka oyo, Naende mbare ororo, ninganetie ng'a gati-gati kabere aiga totware enyangi ende, na onde omoerio bw'omwaka totware enyangi ende, nabo erabe omogoko sana kiamani ase engencho tomente omoganda bw'ekelisia iga iga. Mbuya mono sana tibwati mange, nigo nkobairaneria ng'a mbuya mono baria mwaikire aiga ase omoyega o George na Risiba. Karibu sana oyominto naye. Mbuya mono. Hallo, mbuya more abaminto ba nyachichi iga iga na baria baminto tware moino? Mbuya more mwensi? Karankorere iga, inki bono mwabeire iga lakini? Mbuya mono sana. Twabeire nomogoko omonene ase eng'encho. Mwariganirie abaminto aba buya mono. Oyominto oyo omosubati ominto okorwa moino aria, nabo achete moino aria agatotebia ng'aki tochi gokora ande enyangi. Tokamobori kabisa, ee. Noyomino tochi? Ee bono, tochi gokora ande enyangi. Tokamotebia rende, bwaterera igo, na Nyasae ababwatesie, egere togocha gocha, tweneki ng'a mwakorire enyangi. Rero ntorochi ng'a bakorire enyangi? Mwensi pi moroche ng'a bakorire enyangi? Naende omonto naro orachoire ng'encho ende eria aire chochi ekiara gose achegie oyonde risiba? Gaki mokomoa omorembe? Mbuya mono oyo ogokwana nigo akorokwa Samuel Achuka korwa aaria Kianche St. Lawrence. Amaiga narete agaiga ekanisa engima korwa aaria seito moino gocha agaiga Nyachichi. Mwanyaitaberanire? Bori, mwanyaitaberanire? Mbuya mono, nainche ginkogenda gochia moino aria ng'aki nkobatebia. Tobairere amaiga. Mbuya mono sana. Nyasae abwatesie abanyanyangi aba iga, na enyangi egenderere gokong'a, na abanto baminto bamente ase ekeri ase ekerisia.